Nawr zaqmiq aqbur heughaq-anr, ardov meuq laer, nawr zaqmiq aqbur heughaq-anr nawq-euq miqzaq bipyeuf ma laer nawr hageuf ma laq? Hageuf-eu nar, nawr aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer maeqshi siqtur nae lavtsaf tsaf taef-a. Nawr zaqmiq aqbur heughaq naeq-aer shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, maqdov ngae maqaer, nawr maqshir tiqzir danqdzaq ma laer noeqtsaev ma laq? Nawr zaqmiq aqbur heughaq-anr navlar gawrlar ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, maqdov ngae maqaer, yawmuiq-aer hawsav ma laer nawr noeqtsaev ma laq? Tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, nawr sarjax dzaq ma laq? Yawqha nav-eu gaq mae-awr lawr. Zaqmiq aqbur ghaq-anr narhaq ma-awr lawr. Nawr zaqyo aqli heughaq-anr nawq-euq khaqdzerzaq ma laer nawr hageuf ma laq? Nawr aqli heughaq naeq-aer shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, maqghawq-ir ni maqshir tiqzir danqdzaq ma laer nawr noeqtsaev ma laq? Nawr zaqyo aqli heughaq-anr navlar gawrlar ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, jawrshar maqdov ngae maqaer, yawmuiq-aer hawsav ma laer nawr noeqtsaev ma laq? Noeqtsaev ma jer de. Tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, nawr sarjax dzaq ma laq? Tov nar, aqlaf pyaeq-awr lawr, pawdzer ciqtawr laf nar. Heu nar lafbaeq-awr lawr, shir-euq lafbaeq, shawrjaev ni ghae-eu lafbaeq tiqgar-iq, ardanq bae duq maqjav-aer arsaq saq duq jir ni maqjav nga-awr lawr. Teumirnae aqgeu jeq-anr aermawf nga laer ngeur nar, gaq-eu jeq-euq danzar pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf mya lawr. Gaq-eu jeq-euq danzar, gaq-eu jeq jir ni, nawnyaf-euq gaq-eu jeq jir ni lafbaeq hmq hmq lof-aer za pyeuf-eu mae. Nawnyaf-euq gaq-eu jeq tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq shawrjaev ni zaghae mae. Nawnyaf-euq nuima lafkhoer nuighaq maqza bijawr-a. Ghovshaw lar taef-awr lawr. Nuima, nawnyaf-euq nuima lafkhoer nuighaq maqza bijawr-a. Lafbaeq hmq lof-aer shawrjaev ni za pyeuf uqtaf, lafbaeq hmq ardanq bae duq maqjav, arsaq saq duq maqjav lof-aer durni, nawnyaf-euq gaq-eu jeq jir ni, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq jir ni, arsaq saq duq maqza jav shir ngae nan maqngeur taf nar, arlawr. Teumirnae gaq-eu danzar, arlawr, nawq-euq gaq-eu danzar pyeuf-eu mae laer naeq mawf mir-a. Aqyawf-anr bir bae-a. Lafkhawf taev naeq sher. Tiqkawv mae-awr lawr. Teu-anr nar, aqbur ghaq-euq danzar, aqbur ghaq-euq gaq-eu jeq, aqli ghaq-anr gaq-eu lawr. Aqbur ghaq-euq gaq-eu jeq aqli ghaq-anr bifnaeq taq-euq mae, arlawr. Gaq-eu laer aer-eu teu nar, nanqyuni ghae-awr nae yawnanq-a, arlawr, yawnanq gaq-eu jeq laer aer-eu teu nar, aqcuiv cuiv narkhawf ni navler, aqcuiv cuiv narkhawf gawrler-eu jeq pyeuf-a lawr, gaq-eu jeq. Teumirnae yawmuiq paq-aer za hawsav laer aer-eu jeq pyeuf le. Nawnyaf-euq nuima tiq ghaq tirghaq bifnaeq taq-euq mae. Aqli ghaq-euq nuima jir ni aqbur ghaq-anr bifnaeq taq-awr, aqbur ghaq-euq nuima jir ni aqli ghaq-anr bifnaeq taq nga, arlawr. Teumirnae aqbur ghaq-euq nuima-anr nawr yawmuiq paq-aer za hawsav de, arlawr. Nuighaq bijawr taq-awr nae hawkhoeq-eu maqngeur, hawsav khoeq-eu maqngeur. Teughaq taef-aer bijawr taq-awr nae aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr nawr za hawsav. Aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr hawsav ngae tiqjawr, aqyawf laqkhaq caer-awr, aqyawf nuikhanr shir-awr nae, aqyawf yawqnan navluf nawq-anr naeq-aer tiqkawv lof-aer danqdzaq nya-eu mae, arlawr. Nawr aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer maqhawsav ni, yaeqbawq saerlu-aer janr ngae nan, aqyawf-euq nuima-anr navler-awr gawvler-awr nae, aqyawf janr ngae maqsar ni pyeuflar-awr tiqnan keuvlar ngae, nawnyaf-euq zawq jir pyavlar-euq mae arlawr. Teumirnae, nawnyaf aqli ghaq-euq nuima nawq naeq-aer jav-eu mirnae, nawr yawmuiq paq-aer zaqhawq saq zaqlaq saq, aqbur ghaq-euq nuima jir ni nawq naeq-aer jav-eu mirnae, nawr yawmuiq paq-aer zaqhawq saq maqza lavnar maqza lavgawr-a arlawr. Nawr aqcawq-anr aqbur nuighaq-anr khawf-aer ngae tiqjawr, aqyawf-euq nuima-anr navler-eu mae. Nawr, nawq-euq nuima lafkhoer nuighaq bijawr taq ngae tiqjawr, aqyawf-euq nuima-anr navler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuima nawq naeq-aer jav-eu mirnae, tiqghaq tirghaq-euq nuima tiqghaq tiqghaq naeq-aer jav-eu mirnae navler-eu mae. Teumirnae maqbi navler ni jawrshar bidov laqkhaq bi caer ni, yawmuiq paq-aer zaqhawq saq mae laer nae maqbi arlawr. Teumirnae nawq-euq gaq-eu danzar aqyawf-anr bipyeuf. Lafkhawf taev naeq-awr lar. Khoer nar, lafbaeq baeq saq ngae keuv-aq, arlawr, nyiqsawr yawzaq pyeuflar-euq gharduq arlawr, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer maeqshaw shaw gar tiqkawv lof-aer bi haw ma arlawr. Heugar deuq yawf mawr le nae tiqkawv lof-aer maeqshaw shaw naeq ma nya arlawr. Gaqma laer bisiq gharduq lawr, gaqma laer. Hawjeq laer haq nar haq ga. Arlawr, aqli ghaq maeqtser shaw naeq-awq. Nar aqbur ghaq lawr. Yawshaef tiqjeq pyeuf mae lawr, zawqjir-euq yawshaef arlawr, yawdanq dzaq gharduq miqdzaq heulof-aer zabi byan mae laer naeq mawf mir-a. Gaq-eu jeq tiqkawv lof-aer zabi byan mae, tsirkanq lof-aer zabi byan mae, tsirkanq lof-aer zabi dov-eu mae laer naeq mawf mir-a. Maqza bi mir-a. Gaq-eu jeq bi mir nae maqpeuq nya arlawr. Gaq-eu jeq maqza bi mir-a de. Gaq-eu jeq nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer zaqlaq saq maqngeur taf nar, jaqlaer bawlar nar, heu pawdzer bawlar, heu pawdzer bawlar, aqgeu pawdzer bawlar khawfni mir nya mae. Arlawr, nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer ghae-awr nae lavsav nar, maqmir ya laer aernaeq mawf mir-a lawr. Teumirnae nawnyaf-euq gaq-eu jeq maqbi mir ni tsirkanq lof-aer aqzabi lof-a laer aernaeq mawf mir-a lawr. Nar, nawnyaf yawkaq jir ni yawshaef zabya, yawshaef bya-eu laer nar, tiqghaq tirghaq lavzaf-eu jeq maqjav, tiqghaq tirghaq jaqmyawf myawf-eu jeq maqjav, tiqghaq tirghaq maershuir shuir-eu jeq maqjav ni dawrcoeni zadaef-a laer aernaeq mawf mir-a lawr. Teumirnae nawnyaf tiqkawv lof-aer nae tsirkanq lof-a lawr, zawqjir danqdzaq ardanq bae gharduq-a lawr. Baoq huiq-eu Sanqpaq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma de. Iqnan Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler-awr nae tiqkawv lof-aer ghoer gaq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer oermr bardzaq-eu jeq pyeuf-eu mae iqnan. Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf iqnan oermr bardzaq-eu lof-aer durni, miqsawr yawzaq pyeuflar-eu lof-aer durni, maeq-eu pawdzer daef dav jawr dav lef-eu gharduq, Aqda Miqyaer nawr hawtiq hawtir bosav naeqlaf de. Nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer ghoer-eu gaq-eu jeq siqnya ni khawf Aqda Miqyaer bosav naeqlaf-awr, nan-anr nae mrdzaq khawqdawr pawdzer khawf Aqda Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae tiqnan saq tiqnan daef khoer tiqnan saq tiqnan aqyawfnyaf laqkhaq caer-eu lafkhoer nuisar za lafkhoer tiqkawv lof-aer zadaef lavjawr ni Aqda Miqyaer nawr bosav naeqlaf-awr siq laer gaqdui dui-awr nae kakhof le-euq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu. Yawqha navluf bisiq bi gaq mawf mya. Lafkhoer pawdzer jawr deuq maqaer, lafnyir pawdzer jawr deuq maqaer, ardo hawr nae warsaqnaq aqyawfnyaf khaqdzerzaq hawr nae zaqmiqzaq pyeuflar mae laer bisiq bi gaq ma le. Kar nar nya taf lawr. Nawmaf ardo-anr zaqguq lawr ngae lof-aer aqyawf-anr maqza ngaeqcawq lar de, aqyawf-anr maqza nir gha lar de. Arlawr ardo-anr lawr, ardo zaqmiqzaq baw dzeur mae laer yawqghaq navluf siqnya de. Arlawr teumirnae dzeurlar ngae lof-aer aqyawf-anr maqza ciq-a laer nymr par noeqtaq de. Arlawr aqyawf-anr maqza lavpyav lavshav aqbur ghaq jir ni, arlawr khaqdzerzaq baw dzeur mae. Teumirnae aqgar puqle khawf ni khaqdzerzaq baw dzeur mae laer siqnya-awq. Aqyawf-anr zaqguq lawr ngae maqbaw ngae lof-aer khoerlof-aer taqngaeq cawq laer aernaeq mawf mya lawr. Teumirnae iqnan aqyawfnyaf iqnan nae taf nar, khaqdzerzaq hawr zaqmiqzaq pyeuflar nae nymrshawr jir yawshuif pyeuflar-eu mae laer yawqghaq navluf-anr khoerlof-aer bisiq bi gaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Miqyaer bosav nmr lawr.